Tuaj lauj tshuaj, tshuaj cov cag cov no na. Cov no tshuaj zoo poob xyoob poob ntoo los yog poob tsheb ntog tsheb sav duav lawm, cov ntoo cov no na. Ces wb yuav tuaj lob tshuaj qhov tshuaj no na. Lawv poob tsheb na ces mob lub duav ces sawv tsis taus li, ib nyuag sawv los mob, ib nyuag zaum los yeej mob no na yom. Ces kom muaj cov tshuaj na, cov tshuaj no kuv noj zoo los lawm, kuv mus de txiv no ces kuv nce mus de cov niag txiv ntxuag dej txiv kua dis nplej no ces kuv poob saud los ces kuv poob siab tsawv thaj tsam li tij nkaus li cov nyuam ntsis nroj ntsis xyoob qeeg me ntawd thiab ces kuv poob ces tsoo kuv lub duav ces mob heev ces kuv pom qab cas tsis paub, koj ib nyuag ncab duav los yeej mob, koj ib nyuag khoov los yeej mob heev na. Ces tuaj muab cov tshuaj no tsaws qaib noj no cov no, peb lub hauv paus tsaws qaib noj. Txiav tus no mas, koog no, ob tsob lawm. Ces kuv zoo kiag li na, tsaws qaib noj tag thiab ces duav zoo hlo, xab npais dis ib yam nplag hais tsis mob qhov twg li na. Tshuaj zoo thiab, leej twg muaj mob duav es poob tsheb, ntog tsheb tsoo duav sav duav ces leej twg ho txhob siab deb na, hu kuv na. Cov tshuaj no zoo tiag tiag, thaum ub lawv hu tshuaj 12 lag nyiaj no tab sis leej twg muaj poob tsheb tsoo nraub qaum sav duav los yog mob duav ces ho hu rau kuv qhia kuv na, kuv mam li muab tshuaj no kuj tsis kim thiab. Ho muab me ntsis ua nqi tshuaj kom ua li luag tej laus hais kom txhob muaj mob thiab yom. Tej tshuaj no ces yog tshuaj zoo lawm ces koj tsis muab me ntsis nqi rau lawv ces lawv muab ntau rau koj ces yuav muaj mob lawv sab tes na yom. Tshuaj mas no zoo li ntawd, yog koj muab dawb xwb ces cov tshuaj zoo no koj muab dawb, yog koj muab ntau zaus ces yuav mob ntawm sab tes. Ces li cas los peb thiaj tias yuav tau yuav me ntsis nqi thiab. Tseem tshuav ob tug sab pem toj koj tsis tau rho ne. No sab pem toj ntawm koj rho ob tug ntawm no ne. Koj tug pem toj pem koj twb tsis tau rho ne. Ces zoo heev ces tshuaj tsis yog lam hais na, tsis yog lam thaij tso YouTube na, qhov no ib tsoom saib sawv daws nej tsoom kwv tsoom tij los yog tsoom niam txiv sawv daws leej twg muaj qhov mob duav yog xws li poob ntoo poob tsheb dab tsi kav liam yom, tsoo lub duav es mob heev koj khoov los mob, koj nyuag sawv los mob ntawd ces txhob ua siab deb na. Hu rau kuv, kuv mam li muab tshuaj rau nej tsaws qaib heev kawg lawm, peb zaug xwb ces nej lub duav ces tsis mob li lawm. Tsis yog lam hais lawm. Yog tshuaj tiag tiag, thaum no ces wb tuaj pem teb no thiab ces lawv muaj tus poob tsheb sav duav yom, ces lawv kom muab rau lawv ces wb thiaj txhob kwv laug sij hawm tuaj mus muab tshuaj na. Ces muab thaij tso no rau ib tsoom sawv daws tau saib thiab. Leej twg ho tsis muaj mob duav los puas chawj yom, nyob nyob cia li mob xwb mas kuj tsis yuav zoo thiab yom, tab sis yog tias poob tsheb los yog ua dab tsi tsoo raug es mob ces yeej zoo heev na. Cov no tsaws qaib noj, cov no na. Tsaws qaib noj xwb ces yeej zoo heev na, tsis yog lam thaij lam ua si na. Kuv ntsuab tim koj tib zaug thiab ne, rho tim koj thiab. Fab heev na, tej kwj ha txias fab fab no xwb ces xam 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 pom ib tug, xam xam pom ib tug thiab yog muab nyuaj kawg nkaus thiab na. Xam xam pom ib tug, xam xam pom ib tug ces dob tshuaj ces dob nyuaj kawg, lawv tsis yog yuav tsawg lawv kuj yuav ntau thiab ces yeej dob nyuaj kawg thiab na, thiaj li tau tshuaj thiab ntshe tseem yuav dob ntev thiab. Tho tim koj pem mas thiaj pab lab no twb laj kab txhos pos no. Tho tim koj nkag koj pem. Fav tiag, luaj tej no tho txiav mus xwb. Ib tsob twb nyob pem koj, ib tsob twb nyob pem koj thiab, koj tseem los tom no ces tsis muaj. Txhob muaj kab ntsig muaj ub muaj no li thiab. Leej twg muaj mob duav, tsoo duav, sav duav ces txhob siab deb na, hu rau kuv na. Hu rau kuv tus Facebook los laib na. Kuv tus Facebook ces kuj sau tias Hlub Hlub Kwm no xwb na. Leej twg ho muaj tus mob tsoo sav duav, mob duav no los yeej meem hu rau kuv na, kuv mam li muab rau nej na. Nej nco qab ntsoov sau, los yog hu rau kuv tus Facebook li kuv hais ntawd sau tias Hlub Hlub no, Hlub Hlub Kwm no ces qhov Hlub Hlub no ces yog ntawv Hmoob xwb yom, tab sis qhov Kwm no ces yog phas xas lawm, ces nej sau ntawd ces tawm kuv, ces yeej tawm kuv tus duab hnav lub tsho dub na. Ces yog nej leej twg ho muaj qhov tias poob tsheb los yog ua cas tsoo nej lub duav mob duav ces txhob siab deb hu kuv mam li muab rau nej. Tsam qaib no kawg nkaus peb zaug xwb los ces nej zoo xa npais li lawm, tsis hais qhov yuav mob li ntag na, tsis yog lam dag na. Nco qab ntsoov txhob ua siab deb na. Lub hauv paus ko loj kawg los, tsob ko loj kawg, tsob ko. Lub hauv paus no loj kawg. Qhov tiag tiag tiag. Dob lub hauv paus no loj kawg lawm. Tag nrho lub ko ntag sav. Tag nrho lub loj ko ntag. Loj ces rho tsis laib ces khawb no. Tab tom khawb cov cag na. Paus lub ntsuab no hauv ntag na. Cov tshuaj no mas tseem zoo tshaj cov tshuaj ntsuab lawv xav tom hoo maum na. Kwv tij na, kuv twb siv los lawm cov tshuaj no. Yog koj tsoo duav poob tsheb ntog tsheb koj mus tom hoo maum mas lawv xav tshuaj tas rau mas thaum ntawd zoo ces koj los ib ntus ces rov qab hnov ua koj hauj lwm hnyav ces rov qab hnov mob mob os. Ho cov tshuaj no ces yog koj tso qaib noj ob zaug peb zaug tag ces koj ua hauj lwm hnyav los tsis mob li na. Nco qab ntsoov nej leej twg xom cai los hu rau kuv tau, ho leej twg ho tias ub paub cov tshuaj zoo tshaj lawm no los kuj tsis ua cas na. Ho tus tsis paub los yog xav tau lawm xav toob kas ces hu kuv yeej thiaj yeem xa tau rau nej na. Cov tshuaj no tsis tsawg ntau, tsawg peb lub hauv paus xwb ces yeej zoo li os. Tsis yog peb neeg ua tshuaj. Tus koj twb zog koj rau pem los. Lob kiag mus los koj hauv paus me aiv. Cov tshuaj no mas nyob rau tej suam xwb thiaj muaj na, tsis yog tias tag nrho txhua qhov yuav muaj na. Cov tshuaj no yeej yog nyob rau tej kwj ha txias txias thiab tej toj siab xwb, chaw qis ces yeej tsis muaj na cov tshuaj no na. Tej zaum cov paub yeej paub lawm thiab, tab sis cov tsis tau paub ces yeej tsis tau paub thiab na. Nej leej twg muaj li kuv tas kuv hais dhau los poob tsheb, los yog ntog tsheb tsoo duav, los yog koj mus nce ntoo teb koj ho plam tes raug poob tsoo duav los koj Haus cov no ces rau tswm qaib noj ces zoo tshaj plaws na. Koj muab tus qaib tua ces koj txhob phais hlo, koj tho qhov quav xwb, tho nram qaib lub qhov quav ces koj muab lauj plab lauj hnyuv siab ntsws los tag, koj muab tshuaj ntsaws rau pem ces koj muab tsaws kom tus qaib muag los yog kom los los kua tshuaj ces koj noj xwb ces tsis hau peb zaug yeej zoo li na. Kuj tej zaum kuj yuav zoo ntau yam thiab tab sis mas tsis paub yom, ces lawv tsuas qhia tias zoo yam, zoo tshaj plaws ces yog koj mus nqa ub nqa no hnyav, mob duav sav duav, poob tsheb poob ntoo tsoo duav, ntsawm sav duav tej ntawd ces tsaws qaib no ces yeej zoo heev na yom. Tshuaj no na, dob kom ntau pais thiab deb deb ces laj laj tuaj ib zaug na. Tus tshuaj tus no na, cov cag tshuaj cov no na. Cag tshuaj cov no na. Tsoom saib sawv daws na, nej nco qab ntsoov tias yog nej leej twg sav duav tsoo duav ces hu rau kuv na. Kuv tus Facebook yog li puas tas kuv twb qhia los lawm rau nej na. Nco qab ntsoov hu cia leej twg tsis muaj qhov toob kas los xij no kav liam, leej twg ho muaj qhov toob kas sav duav tsoo duav los nco qab ntsoov kuv tus Facebook li puas tas, nej hu rau kuv los kuv yeej xa tau rau nej na. Nyob hauv Nplog no xwb na, nyob hauv Nplog nyob xeev Xeev Khuam na. Yog leej twg nyob qhov twg ho tsoo duav tsoo tshuaj li cas los nej hu kuv yeej muab tau rau nej tag nrho na. Ntawm tus nqi mam li sib tham na, yog nej leej twg xav toob kas lawm ntawm tus nqi peb mam li sib tham na. Yeej tsis kim thiab. Thaum ub ces cov tshuaj no ces lawv cov laus lawv fiv yog 12 kis no yom. 12 kis no ces kuj tsis paub tias 12 kis no nim no yog muab laij yog raug li cas lawm tab sis lawv yeej mus fiv, muaj neeg raug poob ntoo cov laus thaum ub mas tsis muaj tsheb na yom, ces lawv mus luaj teb ntov ntoo es mus poob ntoo los nqa tej qho hnyav nqa cav nqa ub no, nqa ntoo tej sav duav na yom, ces lawv mus fiv twb tsis tau yog tias yuav qhia hauv paus tshuaj yom, lawv fiv muab los kom zoo ces twb yog 12 kis lawm no, yog 12 kis no ces tej zaum yog thaum ub 1 kis no tsis paub tias yog ntov nyiaj rau cas tab sis mas muab laij li no ntshe 1 kis no ntshe yog li ntawm peb xeem kij ne yom. 1 kis peb xeem kij ces 10 kis ces twb yog 3 lab no yom. 10 kis ces twb yog 3 lab kij no yom. Ces cov tshuaj no ces thaum ub ces lawv yeej tsis muaj hoo maum thiab ces lawv yeej cov tshuaj no yeej zoo heev. Muaj ib tug niam pog laus laus na yom, nws mus nce mus txiav qij tsuas los yog txiav dab tsi no saum pob tsuas yom, ces nws poob lub pob tsuas ces mob heev na, mob ntawm lub duav heev ces nws yeej sawv tsis taus li na. Ces cov tub cov nyab ces yeej yog nqa quav nqa zis xwm yeem nkaus na, yeej sawv tsis taus li ces pw da lub luam li tus neeg tuag duav sav duav ntawd li tiag tiag yom, ces da lub luam ces yeej mus tsis taus li ces sawv tsis taus ces lawv tso quav los lawv nqa, tso zis rau lawv nqa ces thiab tuaj fiv cov tshuaj no ces lawv muab kiag tau ib hwm, ib hwm lawv hu ib hwm no yog peb lub hauv paus, ces muab tau ib hwm tshuaj coj mus tsaws kiag qaib rau noj tag nrho xwb ces sawv kiag tau saum lub lav los mus lawm ces thiaj rov qab muab tau ob hwm tom qab los ntxiv tsaws rau noj ces zoo hlo ces ua hauj lwm hnyav los ua tau, ua dab tsi los ua tau na. Cov tshuaj no ces yeej zoo kawg nkaus na. Leej twg ho muaj tus mob tsoo duav sav duav li no los yeej mam txhob ua siab deb hu rau kuv noog kuv, kuv mam li ho muab rau nej na. Thov nej tsoom saib sawv daws nej ho pab caum caum nrog kuv thiab. Muaj dab tsi qhov twg los kuv yuav qhia tshuaj rau nej sawv daws thiab na. Tej zaum cov paub yeej paub lawm na. Cov paub tshuaj tej zaum yeej muaj cov paub heev lawm tab sis cov tsis tau paub los tej zaum kuj yeej tsis tau paub thiab. Feem ntau ces peb cov hluas nim no ces yeej tsis tshua muaj neeg paub tshuaj lawm na. Yuav paub ces yeej yog cov laus thaum ub es lawv thiaj li yuav paub xwb, ho cov hluas nim no ces peb cov hluas nim no ces peb yeej tsis muaj neeg paub tshuaj li na. Ib qho qho ces mus tom hoo maum xwb, ces kuj yeej yog mus tom hoo maum los yeej yog zoo kawg nkaus thiab tab sis Qhov no ces tom hoo maum ces ua yam kuv hais kuv twb mus mus lawm, koj mus ces zoo tab sis mas nws zoo thaum ntawd xwb ces koj los ntu puav ces rov qab mob ces koj tau rov qab mus tso dej mus rau tshuaj rau mas thiaj li yuav zoo no yom. Ces txog ob zaug peb zaug thiab no ces yeej poob nyiaj ntau kawg thiab ces cov tshuaj no ces koj tsaws qaib ob zaug peb zaug noj xwb ces yeej zoo hlo li na. Cag nyob tob thiab tsob loj ko na. Cag nyob puag hauv koj nqa xuab ntuj khawb mas kom tob hauv thiaj li loj ko cag nyob tob. Tsob loj no cag nyob tob heev hauv na. Txiav cag, txhob muab nws txiav tsam hnub nws tuag. Tus puas yog tus ko? Tus ko nce toj. Tshav los kub thiab. Tsob lawm no, dob tej tsob no. Tsis dob, dob rau lawv ces txhos yuav tsum, hnub muaj leej twg ho xav toob kas no mas yuav mas tuaj muab tshuaj, cov tshuaj nyoos ntsuab ntsuab no xwb thiaj li zoo noj, noj thiaj qab. Qab qab kua na cov tshuaj no na, tsis iab li na. Koj coj mus ua tshuaj qhua ces hnub ces tsaws qaib noj tsis tshua qab heev no, tsw tsw, nws tshuaj ntev ces tshuaj tuaj pwm ces muaj tsw tsw ntxhiab no. Dob me ntsis rau lawv, lwm hnub muaj neeg ho xav toob kas no mas ho khiav tuaj dob. Tsis laib yam dob cov me zog thiaj li tsis tawv tawv. Tus sab ntawm koj na, hauv koj na. Twb yog ne. Dob me ntsis rau lawv, hnub muaj neeg xav tau mam li tuaj dob. No ntau li. Tej no thiaj muaj thiab, mus lwm qhov tsis muaj thiab tej cov no. Tsis tshua pom muaj thiab. Qhov no thiaj pom muaj ntau thiab. Sab heev ces tsum thiab no. Nyob pem no. Nyaj txaus thiab, leej twg xav toob kas mam li tuaj lob dua. Ntawd tsoom phooj ywg na, peb sib cog saib li ntawd. Lwm hnub lwm zaus peb ho mam li rov qab saib mus rau lwm yam tshuaj dua na. Tseem tshuav ntau ntau yam tshuaj na. Sib ntsib dua lwm zaus na.